kum li lei ah an lut te hna lai i HBA mino a vui thumnak hmunkhat te pumhnak an rak ngeih lio ah khan a thei minung tampi lai. Chan cu an theih bantuk in mi nih an thei rua lo an timi khi tutan online chan cun vai a si tikah hin aho paoh nih kan rak theih ding a si. Mah lio ah khan Doctor Rosangpui kan timi Rangoon ah a ummi an rak caw. A vui pumhnak hmunkhat pumhnak an rak tuah ah khan thawngṭha a chim, thazaang peknak a chim. Mah tikah nan theih cio lai tiah a ngaimi nan tak an tam ngai ka zoh i cu ah ka ngai i a rauh hlan ah minung zali leng nih an ngeihmi si. Hi hi a bik in zan leisa chim ka duhmi cu Malaysia ummi Laimi nih a hlei in hi bia hi kan ca sullam ngei ko rua tin ka ruah caah khan hi a chimmi te khan vun chim le thazaang pek ka duhmi si. A chim kan chimmi a chimmi tu cu ka zapi te cun ka chim kho lai lo. Ka duhnak kan ti tu ah khan ka rak lak lai ka rak chim lai i ka lawm tiah kan ngai cim nan um zong ah a thar in thazaang la ṭhan ko hna si law a ngai rih lo mi a thei rih lo mi tete kan um si zong ah ṭha tein ngeih kho le thazaang la ṭhan ko hna si ti kha chim ka duhmi si. Hi a pakhatnak a chim cu zei a si tiah cun amah nih amah sining kong a chimmi cu ka chim ti lai lo i a chimmi cu WHO a ti i mah pawl nih an zoh i tu lio ah an hmuhmi cu a ti. Vawleicung minung ngakchia in mino in tar tiang ahhin minung million 300 nih zawtnak kan ngeihmi hi zei a si tiah cun hi WHO nih an hmuh khawhmi cu lungdongh zawtnak asiloah lungrawk zawtnak timi mah zawtnak te hi mi million 300 nih atu lio ah kan tuarmi zawtnak a si tiah an ti tiah a chim. Cucu zeitindah cu bantuk zawtnak cu khoika in dah a chuah timi kha pakhatnak ah an rak zoh lai i minung hi kan kan ruahnak bantuk kan rak ruah bal lomi an ti ko lai mu, kan rak ruah bal lomi, kan i ruahchan bal lomi, ruah lo in dirhmun sang hna an rak phan i mi nih an rak kan cawisang. Kan ruah lo pi dirhmun kan phak tikah khan ruah lo pin tan kan phak ah khan hi bantuk zawtnak, lungrawk zawtnak, lungdong zawtnak timi hi ngah a rak tawn te mi a si. Cucu ka chim duhmi zei a si tiah cun Malaysia ummi Laimi kan caah hin a hlei in si khun rua ka tinak a um tikah a tam deuh cu khuate lei in hika Malaysia phanmi kan si kho lai ti hin ka ruahmi si. Laitlang lei kan khua cio ah va ruat u si law kan khua hna kha kan tam hna cun khuapi deuh cu phundang ngai in kan thinlung ti um. Hakha in Kalaymyo, Kalaymyo in Mandalay ram kan va phak hna si cun phundang taktak in kan thinlung ti um cang, a thlau tuk cang. Cucu Hakha te hna, Yangon Mandalay te hna chim lo. Ruah lo pin kan rak ra cio i ka hin Malaysia hmanh ah a nuamhnak bik, a ngannak bik, a kaunak bik hmun hna Kuala Lumpur ah tour kan sak tikah hin kei hmun hna cu atu i phone tawk in kan phanmi kan cawk cio mi kan put cio mi Laitlang um cu kan tam in ka hmu bal lo. Kan rak rat i Rangoon kan um lio ah khan puisa pa nih Malaysia lei chawnh ka duh hna ka ti i mah phone cu a ka pek i ka khuaruah ti ah hnihnak lo lo hi zeihmanh um lo ni kan um ko le ka tuah ti ka chawnh hna. Aw cu ṭha tein na ring mah lawng ah cun ka hmun mi si. I ka chim duhmi cu tuate dirhmun kan ka theih le kan sining kan sifah ning le kan si can ning kha kan theih cio mi si. Cu hmun lam hna te cun kan rak ra i nihin ah hika ah kan um bal lonak, kan tong bal lomi, kan hman bal lomi innka ṭha ṭha hna ah Jesuh kan ṭha ṭha khawhnak caan khat kan lo. Kan i kho kan ṭhu kan dir kan Kan hman bal lomi pawng te hna, ket te hna kan rak hman. Thing, thing le meifar ruak chung a hau ti lo. Cuka cu ka kum in kum 20 kum 10 khua sang zong kan um i kum li kum nga kum sing kum riat khua sang zong kan um. A nuam tuk in a karlak ah thawngpang chia ngaihchiatnak lungtheihnak tampi kan tuar a Kan um zan li kan um ta cu ai tha tuk. Cu dirhmun ah cun a kum in saupi a ṭhu dirhmun kan si tikah hin atu kan Chinmi kan zoh than tikah ruah lo in 2019 ah nan rian ka a dih cang lai tiah min a thumi kan tampi cang. Cu lawng a si lo, kan chu a tongmi zong an tong ti ti lo. Cu dirhmun kan phak hi kong te hi atu in a dang kan in kan thazaang kan lak a hau timi ka thinlung mi a si. Ka chim cia bantuk khan hi tluk dirhmun kan phak i Lailei ah kan khuasaknak ah kanmah le tawk cio tein inn kan ngeihmi, lohmun kan ngeihmi, siti kan ngeihmi hi bantuk te kan zuar kan. Family khuasa lawng kan um, single in pumpak in khua a sami te kan um. Ruah lo pi in hi ka lei kan ruah ahcun lungdongh i zei ah ka nun man um ti tung lo tiah khua ruah sual hi a rak fawi tukmi a rak si. Cucaah cun atu te hin zeitindah hi zawtnak hi zeitindah ka kham khawh lai, zeitindah hi zawtnak hi ka luat khawh lai ti hi rak bia ti hna nih si lo ti ti kha ka ruah ka ruah mi si ka ruahnak khan vun chim langhter ka duh mi si. Hi hihi hi bantuk zawtnak timi hi kan zoh tikah Bible chung lawng ah hin tampi a rak um. Atu ka rak relmi kha Moses Moses nih Pathian sinah a lung a rawk tuk i a rak zainak le Pathian sin i thla a rak camnak kha a si. Pathian a si. Kan theih bantuk in Moses cu Pathian mi hman bak a si. Hruaitu lianngan taktak a si. Pathian nih mi a thah hna i a zaangah an rak hman. Israel mi chanchuah tiah a au i a ṭhiangṭhunh pakhat in thil lianngan tampi tuah. Minung ruahnak in a si kho lomi rili ti zong kha cheu lo in a ṭhiangṭhunh in a hel i a cheu i Israel mi tampi leiro in an kal ti zong kha kan cu tluk in thil ti khawhnak a rak ngeimi Moses a si. Ramcar chung an kal lio zongah lungpi zeihmanh um lo mi chungin ti hna a chuahter khomi Moses a si. Cu tluk dirhmun tiang rak phak lio caan ah khan mi cu a hruaimi hna Israel mi hna nih a caan te an zai hnawh. Israel kan um lio ahcun duhtawk in sa kan ei, buh kan ei, kan duh tawn khua kan sa. Atu ah ziah ti bantuk kan ramcar ah pei na kan thah ko tiah an zai hnawh tikah khan atu nai kar kha Moses nih Pathian sinah a lehmi a lehnak a si ti kha kan hmuh khawh mi si. Cu bantuk Moses zong nih hin dirhmun saupi a rak phan i ni ni khat ah a duh bantuk in tlam a rak tling lo tik a hruaimi hna miphun khuaṭam nih an rak cang. Hi mi hna hi keimah lawng cun ka buak khawh ti hna lai lo. Hi bantuk sining ka si ve ahcun ka that law ko ka nun zeihmanh sang ka ti lo tiah lungdong ngai Moses zong nih hin Pathian sinah a rak timi kha kan hmuh khawhmi si. Cu lawng si loin David ti hna zong hi David zong hi kan zoh si ahcun Pathian nih cu kha dirhmun tein a rak cawi sang kha ral nganpi a tei siangpahrang nganpi ah a chuak i mi nih upatmi le ṭihzahmi dirhmun ah a dirhmun a rak dirmi si. Cu lio ah cun nikhat cu zeitin a si kan ti si ahcun kan theih bantuk in amah a fapa Levi la nih anmah le anmah an that. Ṭal far zong kha nu le pa an rak si. Cun a fapa Absalom zong nih khan a rak doh tiin ka Baibal ah tampi kan hmuh si. Cu tikah cun a lung a kuai tuk, lung a rawk tuk. Ka tuk dirhmun sang a tang cangmi David nih a ṭahnak hi sang chung hna ah kan zoh si ahcun tampi kan hmuh lai. A fapa a thi lio zongah khan ziah ka fapa keimah tu thi loin nangmah hi cer in thi tiah a fapa Absalom a thi lio khan a ṭahnak hna kha a kum si. A caan ah cun kan mitthli hna hi cerhti hei si si lo ti cu David nih hin a lung a rawh tuk le a ngaihchiat tuk a lung a tuk ah hin a rak ti tawn. Ka chim duhmi cu hi bantuk zawtnak timi hi ho paoh nih rak ngah khomi rak tawn khomi zawtnak hi rak si ti kha chim ka duhmi si. Nihin ah kan theih ko. Vawlei pumpi ahcun kan chim lai lo kan theih timi si. Kanmah Laimi lak zong ah hin hi zawtnak hi tampi kan hna theih cang. Minung tampi an ruahchan an sung thami tlang a tlung lo tikah aw ṭha min thang si ko, aw a ṭha ko kan timi hna, duh a nung ko kan timi hna nih amah le mah ti hna aw inncung in a zuam ti bantuk kan theih hna khi zeidang ruangah si loin ka caah nun hi sang a tlai ti lo. Ka thin hi ṭha tiah lungrawk zawtnak lungrawk zawtnak kan timi nih fak tuk in a tlakmi hna nunnak in a chuakmi zawtnak si ti kha ka run langhter ka duhmi si. Vawleicung ah hin zawtnak ṭihnung tampi a rak um ko. Cancer zawtnak te hna zong a um. AIDS zawtnak te hna zong hi ṭihnung zawtnak tampi a rak um nain tuchan ah mirum le miṭhawng hna nih cun kum 9 kum 10 hna ṭha tein an kho an nung kho. Hi lungdong zawtnak timi nih fak tuk in an nun ah a chiah cang hna minung hi second pakhat hmanh an nung kho lo ti hi kan hmuh cuahmahmi kan theih cuahmahmi a si ti kha kan chim ka duhmi si. A pakhatnak ah hi bantuk zawtnak hi zeitindah hi zawtnak kan ngah cang timi hi zeitindah kan theih khawh lai kan ti si ahcun kan tuah tawnmi kha tuah kan ti lo. Cun kan kal tawnnak hmun le hma ah khan kal kan ti lo. Mah lawng um bantuk kan tuh, kan huam tawnmi rian kan huam ti lo. Cun a herh lo ah kan thin hna hung, kan inn hna puang. Kan pawngkam ah mi nih um an nuam an ti ti lo. Ka bantuk in kan um ah khan cun e kan hi zeidah rawh ti hna ṭha ti si kan hau. Cu lawng si lo kan ei din a hmaan ti lo, a hmaan ti lo. Rawl rawl ei ka thawt lo hna kan um maw, kan titsa hna, kan taksa hna a der chuahmah maw, a tla chuahmah maw ti bantuk. Asiloah tam tuk hna ei thau tuk i um te hna. Cun ti caan a hmaan ti lo i zan khuadei i hngilh khawh lo te hna um. Asilole herh lo ah chun te hna mitku i i caan a hmaan ti lo a ti. Ziah ka sining hi zeitin a si a hmaan ti tung lo ti kha i theih khawh a si. Cucaah cun ka bantuk in kan um a si ahcun cun zeitindah kan um lai kan ti si ahcun kan pawngkam ah hawikom ṭha ka ngei, dawtu ka ngei, mino hruaitu ṭha ṭha kan ngei hna, nubu hruaitu kan ngei hna, pastor kan ngei hna timi kha kan philh lo awk ah a rak dirpi tukmi a si. Ka hin siangpahrang Siangpahrang bu khatnak 19 4 in 8 karlak kan rel si ahcun cun mah lawng si loin Elijah zong kha nan tuah zawtnak hi a rak ngah tingkam kan si. Elijah kha kan theih bantukin nau profet hna he an rak i zuam i vancung in a si kho lomi mei alh tikah kaa tein thil ti khawhnak a rak ngei a si. Kum thum tiang ruah a sur ti lo zong kha a surter khotu tiang in ṭhawnnak a rak ngei a si. Khaka ni khat cu kha bantuk ṭhawnnak ngeih bu tiah khan minu pakhat nih an i zuamnak ruangah khan kaa thah lai a ti ruangah a zaam timi kha kan hmuh khawh mi si. A zaam a zaam in lungdong in hmun phiat hmun kan ah a i timi kha kan hmuh. Cu lio ahcun zeitindah a um tiah cun vancungmi an ra i vancungmi nih khan tho tuah, tho tuah, ei law ding tuah tiah vancungmi nih khan an rak thanh, an rak tongh timi kha atu ka chimmi Baibal ca ah khan kan hmuh khawh mi a si. Cuticun Elijah cu a tho i rawl cu a ei ti a ding. Asinain aa hngilh ṭhan. Vancung a vui hnihnak a rak tongh ṭhan i, Khah, na khualtlawnnak lam hi a hla fawn. Cucaah cun na celh sual lai lo. Rawl hi ei law ding tiah an rak ti an rak ti i cucun rawl cu ai ti a ding i ni 40 Herod lei ah khan a kal timi kha hi Baibal ah khan an rak hmuh khawh a si. Hi ka zong hi ka chim duhmi zei a si tiah cun kan pawngkam ah Kha bantuk ka rak chim ciami bantukin ka nu ka nau mi a zawmi hi zawtnak a rak ing kan si ahcun kha ka dua ka hawi ka nau a si ti lo hi thazaang thar ka lak tuah na dirhmun hmaan ti lo tiah hnem le thang le thawh kha hawikom zong rian nganpi kan ngei ti kha ti hna zong kha run chim kan ti si i donghnak lei ah kan hna i cu bantuk zawtnak vialte le ṭih a nung tukmi lungdong zawtnak lungrawh zawtnak kan timi hna hi Minung le minung i hneknak cu chikkhat sa te lawng kha a rak si. Hi pakhat le pakhat i hneknak le i cawnghramnak kong khan caan ahcun thazaang thar nga le luatnak kong kha hmuh khawh a rak si ko nain a rak dirpi bikmi cu zeidah a si tiah cun atu nai mah tha chung i ka rak relmi te kha Jesuh Khrih nih ka rak timi cu retheimi le thil ritmi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinnak kha an pek hna lai tiah a rak timi zawn tikah vun vun chim vun char ka duhmi te a si. Jesuh nih hin minung nih ni nikhat ahcun hawikom zong nih kan hnulei in kan kawng an kan ceih caan le zei kan rel ti lo caan tampi um lai. Kan u kan nau zong nih an kan thih caan tampi um kho men. Hi lio ah hin zeitik hmanh ah nan cu nu le pa nih rel ti lo ni dawt ti lo ni hawi le kaw zong nih in khawh ti lo rem ti lo ni si cang tiah zeiti hmanh ah Jesuh nih kan lo ti hna a si timi ti kha an chim ka duh. Jesuh nih cun a kan ruah ah ri a ngei lo. Zei bantuk mi kan si, zei bantuk mi sual mi pa mi tlamtling lo kan si zong ah Jesuh nih cun a kan ruat te. Zeitikdah ka fa nih nan thang cang lai, ka sinah an rat lai, zeitindah ka tang ah ka pon hna lai ti a kan hna tu kan lawmter tu Jesuh Khrih kan ngei ti hi bantuk caan kan um lai pilnak ah tikah vun chim ka duh a si. Cucan Jesuh nih ra keimah nih na thilri kaan chawnh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam, ka thil cu a zaang a si tiah Jesuh nih hin zei bantuk dirhmun kan phak zong ah a kan philh lo i a kan auh peng ti hi philh hna hlah ti kha vun chim ka duh a si. Thongpi lei khua rak kan kan cu hna hi kan Chin nih a that lo i Hi bantuk dirhmun kan panh cuahmah lio ah hin unau hna atu tein hi bantuk thazaang lak a si ti kha vun chim ka duhmi si. Kan um tuah ti lo, uk kan huam tawnmi, khui ah cawn kan huam tawnmi, guitar tum kan huam kan huam tawnmi, bawlung ci kan huam tawnmi, kan huam ti lo. Zaangder lei kan huam ahcun um cu ti lo ding. Zeitindah ziang a tung an ti kha ti theih hna si lo. Lungrawng zawtnak, lungrawk zawtnak. Atu hi a ka pawng cang maw? Pastor pa a ka cang piak tuah. Mino chairman ka bawm tuah. Nubu laizak thla ka cang piak tuah tiah anmah sinah khan ra kal hna usih, bawm kal hna usih. Atu tein timhcia tein um hna usih. A caan phan lai ruah lo piin kan sining piin Kawlram lei hna ah maw pakhat khat ah tlik le zaang kan phak ahcun kei hi zeidah nan chan tung ti Laitlang ah ka kal lai i zeihmanh ka ngeih ti ṭung lo ti phun in dongdong le thinphan tuk in hna hna seh. Hi zawtnak hi a kham zia le a conghram zia ṭih a nung lo. Kan thiam lo le kan i palh sual a si ahcun ṭih a nungmi a si timi kha hun chim kan a si. Jesuh Khrih sinah kan thilri vialte kan retheihnak vialte chia ko hna usih. A ṭha bik tuah kan hman te lai. Ka fale ra u, keimah nih nan thil vialte kaa khen hna kan ti tu hi Jesuh Khrih kan ngei ko timi te kha lamcang ah thazaang lak sawm kan duh hna si. Kai lawm taktak a ṭha mi si le kan chung vialte seh.